Tangte akhai, neli jasemet ako puthot nanglilong kevangthu alamthe ke lapenlo je non 2024 aningkan lo kacharli a-osomar atum aphan, matric kepass tang a-osomar atum aphan aputhaksi neli nangliphan karju isi vanglo. Je penang an a-osomar atum matric pass tanglo pupo, api apo atum along mobile kehang, tangka kehang, gari kehang, lasonsi prekjam prekjam kademand do ongdung a-osomar atum lapen kisuman a-osomar atum do lapuson. Tangte lahai kehang pen halabangso a-osomar a-future a-life kopi koson, kemesen aphansi laso osomar atum kehang ma, mate kehingno dak aphansi labangso osomar atum api apo along lahai kademand lo? Nangli labangso aputhak thanji ma? Than ke mo ave, mo ave sita idunghet, imek theklok a-osomar ta dokok tema jo. Mobile kehang, bike kehang, dei. Labangso aputhak ke bike tap kejoi ke kali, kelong kali. Sungkrung, arsikrung kenangsot. Ador do-o ahormu pina. Lake la enlo pulo tangte, atheke bike ke ini ke konglong voivi. Lapen arta kave pen bike enlo pulo tangte, la alanglitum thangta chu income thekthe pinsi bike enpo. Anke labangso a-bike ke-en ke alangtum ale achipedoji aphan kali. Jasemet abang ke kecharli ta down-ipo. Labangso kecharli ke down-i nangkok, katekup-i nangkok ke kopilo? Arnigong ako alangtum aphan kepacharli ahut ke lahai khorot thangta nangnelo. Akor pacharli aphansi mangpiketlo. Angdeng, ning hang ateng, api apo ning hang ateng ledunlo. Laso keledun apot abang ke kademand nangji kali. Alanglisi chedemand nangji, kacharli osomar atum abangsi chedemand nangji. Nepo la-an nangpaledun-etlo, nepo pen nepei la-an set apot, la-an nangkaporhi pen nepilo keklem nangji pu alangtumsi amethang aphan charju nangji. Alangtum charju nangji abang ke lahenlo, akai aphansi chelang nangpo. Nepo ke adeng ke nephan nangkepacharli kekhoros la nang-undunvek nangpo. Alar ne kehuiji abang ke ne laso kacharli pen ajok ne son bak asakuri longdun thekvek nangji. La mang nangpo. Laso kemang along chepachunji ajakong ke kaporhi. Erpi pen non alangtum matric pass det an. La-an ajak keding akaporhi pen non ningkan throk pho kaporhi ajor ke hala dothulang. Lapusi laso kaporhi abang alangtum abang porhi peme nangji. Amo kelongji abang ke non aphrang kevangji ahutsi kelongji. Lasi bike namdet pulote katikuk thektangpo. Lapen phone enlipo. Phone ke-en ta koson aphone lo ke-en nangji. Atheke phone pulo tangte lake pirthe adang anta iripak alongsi chebikokpo. Lapen arnam arni anta dak iripak alongsi bikokpo. Meheno monit anta dak iripak alongsi bikokpo. Lasi aphu lutle ako lapen kamatha aklong lele ako ke phone ke-en ke jakongsi kadure chot. Kachepadureji aphansi lahai mang panthurong le pute kecharli ke lake paphi bompo. Jasemet Karbi osomar atum lapen ili tribal osomar atum phone ke-en ale ongparpe lapen bike kedemand ta meparpe. Lasi alanglitum abang ke kemang nangji abang ke ha LP pen non la-an ningkan ko-an la kaporhi alangtum. Lapen matric pass det pen non ningkan ko-an pensi ale longji. Jo, labangso si alangtum che-study dam nangji. Kor ne matric pass alo le pule bike long nangji aron ave. Ne matric pass alo pon ne phone long nangji la aron ave. Lasi aron along jongsi do thekthek le pute nang matric pass ta pass nangpo. Matric jongsi Kepass pen nangli do nangji le pu tangte, kacharli abang aphrang anpar non si piduk thu nanglang. Anlo pote mobile, phone, gari, hem, rit kelongji aphan abangke apo along demand jokplotpo mo ke. Apo apai aphan pasiksak jokplotpo. Amethang methang si dak longpo. Joike pen alangtum longpo. Non jongsi latum bike demand paphrang rong lapen phone demand paphrang rong pulo tangte, mo aphi ke alangtum kechelongji avarsai avelo. Si avarsai kolo abang ma la, matric kepass pu tangte lake theklo relo, buji jakong dolo pu alangtum ta chechini nangpo. Seta anuttin asomar ta kamatha kaprek kaprek do, non lom adin akai ke. Lasi labang matha mesen atum ke bang longlo. Ke kacharli an degree to pu nong mesi vanpilo. Ako isi anong do abang do thukoklo. Adhek ba adhek osomar atum ke apo along bike hangpo, jangthu ke ha, jangthu thai aphan ta ko hangthu lipo. Ajirpo atum pen ihum hum abai along bang throksi, bang nerkep, bang kardon thailo de kardonji la-an anji latum ke. Kapangplongpo. Koyang atum angden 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 si atum pangplongpo. Latum ke pilema kevirji akrong kemang atum lo. Lapen upai ave bike ke namdetlo. Non lom adin akai ke. Ke mang tam seler hui apot bike namlo. Kevek nangkachere, ajangthu nangkachere. Orkor alanglitum la keledun daprang un nangji adim. Laso kedamji aphan chot, dorkar ansi use chot le pute labang ke alangtum ale doji. Sita kardon athai dote bang nerkep kata kardonji pupu akemang atum ke lake lugi lugi masi jutkok. Jo, lasi lake amethang methang chongvai thek nangpo. Pen so-arlo atum ta lason dak thaklo. Neke, nepei nepo atum along kelong nangji angdeng nangle tanglo. Matric pass te phone en longlo. Nongle langnam-et pote. Phone ke-enji angdeng ke matric kepass ahut ke-en nangji kali la. Sita en me lata, en thekser le pute thang alam ave. En thekthe bang ong munak non abang ke, lasi en anpar en-edet me mu. Pusi neli ke kepu damlo.